Hepinize selam arkadaşlar. Bunun mavisini denemiştim. Çok kötüydü tadı ve pembesi. Pembesi daha iyiydi, ben tattım. Kız Squid Game şekeri. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Açıp geliyorum. Emine açtım. Açtım. Ta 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 ta. Ta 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 tam arkadaşlar. Ta ta ta. Açtı anneannem. Emine şemsiyeden istiyor mu? Hayır. Şemsiyeden başlayalım çünkü üçgen yıldız da var. Kokusu güzelmiş. Deniyoruz. Bismillah. Ölürsek ben kraliçe olamayacağım. Yani çok video çekebilirim. Benimkime bakın. Emine şu şemsiyeyi yemeyeceksin, tamam mı? Benimkime bakın. Emine şemsiyeyi yemeyeceksin, tamam mı? Kırılmadı ama arkadaşlar. Benimki de kırılmadı. Şimdi yapıp veriyorum. Çok güzeldi. Baba. Sen de baba. Kamera.